Plorata. Ad conditionem certam perveni, viris meas, in gravescente etate, non iam aptas esset monus petrinum eque administrandum. Bene consciusum hoc monus secundum suam essentiam spiritualem non solum accendo. Mettere la parola fine a questo suo servizio pontificale fatto. Dominus vobis cum. Et cum spiritu tuo. Sit nomen Domini benedictum. Es hoc nunc et usque in saeculum. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terra. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen.